Camera on flight camera. Slide on a link. You got a slide on a link. যখন দিন লিংক হতে গিয়েও হ্যাঁ লিংক ইউটিউবে লিংক হবে ইউটিউবে লিংক হবে Ada nokul nini ta nini mo picture nukjaya video image ada nokul nini ta nini mo picture nukjaya video ang kisa বাইরিও ko olang rumah hakai ke on kene acha to puilano jara nai tonai rono jotono hambai aro tinini koklo panago phaijak chini ani ang phayung khrongnui nokul aro raju nobo hambai nokhrungni no tinini koklo pana no tui kisa jeng ang sano tini jeng koklo pana mahai maklai maning kai je chini chero rok specially jara yo tongnai rok bok isok bisi
tainai bok suimung to sui tongo but bokni bok brai khe aguk oborokno bokno platform rwnani kisa network issues angui tongmani so aro isa pulan theke chengsino tinini kokma lama tinini koklo pana joto phaimajak phainairokno hambai tinini omahai koklo pana ma khlaimani hingkai jara cherorok tongnai youth tongnai bok suimung to sui tongo hingke suimung suipano bokno kaisa tisanani bagui ba kaisa platform bokno rwnani uansukmung bai tinini omahai koklo pana rok khlailai tongo hingke tinini koklo pana puila koklo pana o chini oro ang phaiyong Raju aro Nokul bok jora rwkha hingkai bokno bo hambai phao ang nokni jora rwmani bagui so tini jung koklok to khwnanai bini loge loge kisa jung kokrok bo jung salai ano hingke dakungno tama network disturb
Ani khorang de khana. Khanago. The network issues de. Nerbari suplay. Kaya jaga tong diba. Okay. क्या बनेगा तू? क्या बनाने के लिए सोच लिया? Nung imo hairok samani joto live record untong kintu. Okay. No fighting ke telo chung chini pana no chung thanglai sinai. No cool. No cool ana khorang de khana. खाना उड़ा Do puila no jeto chung tin to koklop pana bino lo chung kisa kokrok bo chung khana lai ba. So puila kisa jara nai tong nai rong no nini kisa sinimung ri di. No to nai tong nai ro sia ba. Ini kisa sinimung rikeng ke hamnai. Ni ulo chung next chung thanglai nei phane. जतनो सारे जराने खागाम आनि सिनेमुं पहिला आनि मुं ओखा नकुल त्रिपुरा आं गणदेशा सब डिविजन नि आं दिस जारो उदयपुर डिग्री कलेज नि पास आउट स्टुडेन्ट ताबो त्रिपुरा इउनिभार्सिटी यो डिप्लोमा खाइ दङ हामबाय Hambai ini sinimung rumani no chung next chung thanglai nai ge tabo jeto puila fighting ba puila chung koklop ni digi ten thanglai nai bini ulo aro rok chung silai no kokro chung salai no so tini ni puila panani puila koklop sai khnari di nini oro tomatong tini puila koklop panani puila koklop dro. Ani khorang khana ka खाना जा कगलब तिखाइ दङ टङ रे कगलब किसे मबाइल ani khorang khana ka खाना जा कगलब तिखाइ दङ टङ रे
Mithun ini camera on खालायदि ani ila koglok ni bumung ka ang Tripura jati ge simani to angno ge sini hasi konsa sung o hani Tripura basa sini kanmung sumung rinai be risa bumol nai thoksa bathaisi konsa kasap kusum palini mari norogoi sini kanmung sumung bo rinai be risa ang Tripura jati boma kaisani basa sini yarung bo thansa bofang phangsani bedek yapang rutomoi baksa sini sinemung kaisa sini laiboma sengjangmani siming sini tongmung samung thansa singbo o hani basa bobar bukre hai thupsa sini kokthaibo kaisa yarum kaisani rutomoi yapang sengsagi kaisano hasukmari na naikhonoi sini nokthaibo baksano sini laiboma sengsagoi khawa wansugoi naikhonke yarum jotobai thansano ang Tripura hani kaisa jati kanmung sumung jotobai baksa kokthai salayo Tripura kongno jung rachabo Tripura kokthaino sumur suboi dangdo tamoi jung rachablaiyo tongthoklaioi sini rachamungno rachaboi huktanguli jorao hungma hukutuk tangnani joma khlaioi thanglaiyo yagol khili tanglaiyo hungma hukutuk tangnani kham tamoi sumur suboi dangdo tamoi huk tangtotoi ma salayo tangbiti ma samung sini jatini kaisa sinimung sini tangai samani ma samung toyo khumbogoi yagno jurlagoi khama gatiyo toyo kogoi saka gatiyo bor biyoi lam soklayo sung sini buisuno hari buisuni simino sini karaya goraya mataino yago tui nogoi berayoi salsini horsini kokthai kholoi rachablaiyo kami ruwajani kholani simi chenglayo sung kherbai ma samung changori khagoi khorok risoloi junglai ma salayo kherbai ang Tripura jati sini sinimung kaisa sini rachamung ma samung jotobai thansa kanori borok Sumokan boro o sini rangsa kha sung o hani Tripura basa kha thansa kokbaksa ani sinimung Tripura basa hambai ani saitung mungbai ang kaisa Tripura jati ongmabai ang ani dofana hamjagoi ani je wansukma taikhia ang kaisa koklop suimani obo nongno bwskang ang sayo khana raka khana to khata hambai ane khorang khana no ane khorang khana tong nable no khanao no ko ane khorang khana de khre khana do nini koglop to bari khana thoka engkai kaisa koglop suithani to bini ulo kabangma mane wansumung tongo mane tani bangai suikana ba ta burukno tano sanani bagai nung obrono suikana obo kaisa jutani kaisa wansumung tongo kaisa koglop suithani dayo engkai nini I koglop suibari dayo mane tano nung wansugoi suikana je ang omono suina nangnai ba omo haike ang suina nangnai burukno ang koglomi throughtoi sirna nangnai ta wansumung wansugoi nung koglomno nung suikana isa jongbai share deklaimano khlaimano o koglok ni ang je wansukoi suimani ka chini ha jung jotano saimano jung Baror ha gorjani kaisa chini Tripura ha hingke kaisa jekon sa English bai hino state jung obo joto saimano hingke jung o chini o Tripura ha ni jung kaisa jati ba kaisa dofa obo chini bumung ongkha kaisa jung Tripura jati hinai jung siri siteni simino jung sajagoi borok bai sini jagoi
जों फायो कायसा त्रिपुरा दफा बा त्रिपुरा जाति हिनै इंगे अबनि जों कायसा त्रिपुरा जातिनि बिसिङो सिनि बिसिङो दङ कानमुं सुमुं अ कानमुं सुमुं जों जतना सायमानो सिनि कानमुं सुमुंखा रिनायबे रिसा अ रिनायबे रिसानि बिसिङो जों त्रिपुरा जाति रंनि हिंके जों कासाक बे कुसुम अबनो त्रिपुरा जातिनि कायसा बुमुल बा बाथाय बा रं बा कालार अबाहाय जों कायसा मारिनो रगै जों रि तागलायो इंगे जों अ सिनि कासाक बे कुसुम अबा कायसा सिनि मुं सिनि कानमुं सुमुंनि बिसिङाव काबांमा जों रि तागै बुमुल खलै बाथाय खलै जों रिनाय तागो रिसा तागो इंगे अबनि बिसिंबो जों त्रिपुरा जाति अंगै जों सिनि जागो इंगे अबनि आगोलो जों त्रिपुरा जाति जों कायसा त्रिपुरा हानि कायसा दफा इंगे जों सिनि बिसिङाव जों खाग्लायथाय करै जों जत थुबजानो जों बमा कायसाने बासाहाय जों जत यारुम कायसानि बफां कायसानि बेदेखाय बफां कायसाखौ जों वानसुगै नायखाय के बफां यारुम कायसा जों अ बफां यारुमनो जों नायै बुसुक जरा नायखायके बफां कायसानि जों बेदेक बेदेकनि यागुल आरो बपरा हिनि दङ बेदेक बपरा अबानि यागुल दङ जों बबार बख्रै बाथाय बालाय अबाहायके जों बफां कायसानि जे आसायै फेमानि यारुम थानसाके अब न रोगसागै हानि अब बिसिङाव चिकन साकि लारखा अबनि यागुल बा जों सिनि लाइबो माना जों वानसुगै नायखायके जों हुक खायो जों तांगै सामाने जों सिनि सिरि सितिनि सिमि जों हुक हाबाबे कोरोंगे फायलायजाक सिनि जे दफारक इंके जों सिनि सिनिमुंनि बिसिंदि जों सिनि तांगै सामाने बिसिंदि जों नुगै दङ बा आनि ससय सुसु बावबो सावो जोंनो काराकक बा ककदुमा जों हाबा तांलाय फुरो जों जाबै जाबैनि जरा रग जों खाम तामै दांद तामै सुमुर सुब्लायै जों राजाबलायै मा सालायै जों हुक तांलाय लायो माने सबने सालाय सब दाक्तै दाक्तै हाबा तांबै पारमान अ हाबानो जों दाक्तै दाक्तै तांगै पारनानै बागै जों खाम तामलायो जों मा सालायो जों हुक तांनानै बागै जों सुमुर सुब्लायै जों राजाबलायो अबनि बिसिंथै जों सिनि त्रिपुरा दफानि सिरि सितिनि सिमि जों मानिफायो अ हुक तांमानि नहिनो जों तां बिदि जों हुक तांगै साय फायमाने जों हासो गायरिं बे कोरोंजाक तयमा तय साबाय कोरोंजाक जों कायसा त्रिपुरा दफा अबनि बिसिङाव जों मानो सिनि तांगै सामाने जे मा सामुं अबनि बुमुं हिंगे तां बिते मा सामुं हिंके जों आरो मानो सिनि कानमुं सुमुं जों जे त्रिपुरा हानि बासांगो जोंबो कायसा त्रिपुरा दफा इंके जों हायके आरो दफाबो दंगो जाहाथे जों वानसुकिनि इंके 20ता दफा बा 19ता दफा हायके दङ अबनि बिसिङाव जों त्रिपुरा जातियाव कायसा दफा इंके जों अबनि बिसिंबो जों रिनाय रिसा कानो रिनाय रिसा सल रिनाय कानो अबनि याकुलो जों नंगो आलादा जाति बाय जों कोनो फेरलाया जेता आलादा दफा बाय जों फेरलाया रिनाय रिसानो कानलायो जों जतबायनो थानसा जों कोनो खाग्लायतैया इंके अबनि बिसिङाव आरो दङ जों बुसुक सिनि जों त्रिपुरा बा त्रिपुरा सुइनाय रक बा जों गाबांमा हागर जागोबो नंगौ नौ जतना सायमाना सिनि भारत हागर जागोबो जों गाबांमा जागागो नंगौ पान्जाब हरियाना बा सिनि आसाम रगबो नंगौ माने बिसि काताल बा बसर काताल जों बिजु बुइसु बिहु अबाहायके जों जानाय जानाय हा चिकन चिकन पालाय लायो बा सिनि हागर जारगबो पालाय लायो सिनि बुइसु अ बुइसु जों अबनो जतन माने सिनि बसर काताल जों अबनो लामसुनानै हिंके जों पयला हारि बुइसु हिनि जों सिनायलायो माने हारि माने जों अ सालो सिनि बसर कासामनि जे सिनि माने तंमुं सामुं नक सिनि सुमुं रि सुम अबनो जों जत गातियो तालांगै बा तयमा गरजागो तालांगै जों रि सुलाय लायो रि सुगै जों हारि बुइसुनि सालो जों रि सुम सुगै जों जतन
buisukni bagai sing mane sini bosor katalni bagai sini bagai mane hamkarai bagai sini baskangni bagai jate Bhagaban जोंना हामारि रथं हिनिसों o sini hamya sabya suklai je thangtung hinisों gati yo thangisों risum suleleyosों hari buisukni salo जों palailayo hingke जों hari buisukni sarini simino जों jota nugui mano sini Tripura dofani kaisa city ni simi जों tui doloi toi phemani sini माताइनि बुमु हिंके गरिया sini baba गरिया हिंके obno जों o माताइनि ti जों je masamung o masamung ni bumung ongka kherbai जों गरिया माताइनो tuyo जों poila je nogo गरिया kai जों bini nokni nakhole जों poila sini kami ruwaja ba kami phang ba kami ni okra hino जों bono joto manui o ruwaja जों bini kholago poila जों o sini baba गरिया माताइनो tuyo जों poila sini kami phang ba ruwajana जों boron rogo जों bono boron rogo जों bini kholago जों kherbai masamung masau हिंके obni jagolo जों aro mano sini rasamung masamung जों pherlaya sini je Tripura hasikon sani je जों दफा आलादा आलादा दफा tongni rok bai जों mileyo जों ase different ya जों koi ekta jaga go difference हिंके जों koi ekta jaga go जों mileyo bisi pherlaya हिंके जों obono sini kamung sumung je sini joto bai जों pherlaya sini pherlai mani অনেক চিকন চিকন জায়গা ফেলাইও जों आसो गरजा गरजा जायगा फेलाया हिंके आं जे सिनि त्रिपुरा दफानि जे तंमुं सामुं जे वानसुकमुं रं आं जे आनि वानसुक माटेखि आं सुइका हिंके अ कग्लौनि बिसिंतै आं जे वानसुकु सुमातेखि आं ताबक नंनो बासकां आं साबायै सुक्रुबै आं सायखाना रका हिंके खाखायो नक जतना बुजि मांखाना हिनै हिंके आनि सिकन सा कग्लब सुइमानि बिसिंतै नंनो आं जे ani wan sugu je sumani mote ang nongno saikhan roka hambai nogbai tine malai onek khasrangka jotono hambai do hambai nini koglok simano tui जोंनो ini wan sumoro saikhanani ma bagai nge जों next जों थांनायनाय ताखौ मिथुननि दायाव ताखौ मिथुननो तो आंबो सिनियो आरो नकलबो सिनियो बाट जारा नुगै दंनाय बा नाय दंनाय बक्तो ननो सिनिया बा ननो तै सिया so पुइलानो आं ननो रिक्वेस्ट खालायनाय जे निनि किसा सिनिमुं रिदि जारा नाय दंना रनो जा ननो सिनाय तै निनि पारा बरो आरो नों तां खालाय दं अब्रनो किसा नों सायखना रिदि जारा नाय दंना hambai atano jora rombo stono sarika ane mungke mithun tripura ane ang tongnai thai ke Russia nukthai Nitya Kumar Para ke Gonda Tisa sub division Dolai district ang tobo Udaipur Netaji Subhash Mahavidyalaya go as a third semester botany major Department of Bioscience rang srungi tongo hingke asana anesnimu ke hambai ai ha tana ono jara rombogi ata khna ata ni kokhnai ado
Ani khonago ani de khode khana. Khonago. Koglobdo sados na ta. Angkai pula phajang ni hambai nono do pula no hambai mithun no nini sini mung sai khnari ma bagai jara nai tonero no angke pula phajing jeto koglobni sai khnari bagai nono tabo jora ya phajang. Hambai ata no. Hambai ata na ayha. Ana jora rambage. Ke antobo ndrono ani first koglob simnya ke o koglob no nang ndrono sai khnaresnai koglob ni mung kai tausanaurai but taklai 2024 ni dog magazine bu okhaka ni banana sa khnaresnai tini ke tausanaurai koglob ni mung dingsa rangsa tausanaurai sahabolai sini nugonaurai asuk tonglaimni tonglai phayasuk sahalai nungbai achalai phayasuk tuisa tui khring athuk khulaigo ama bakung no rutuk lingrego kuchuk tokphringsa bile bile bwkharung chogo kuchuklai hachele tuini ablungsa tiyari togle loge achini chungbo kangle huk tuisani tiyari bekre bwthai kumung bai du choklai khai muktri thanglaya bwkhase khe acholai thujago junoni khe tawkha rajasa rwchago ke hinggo mwsisa hukchung reke dingsa bai hinglaigo chungbo dungu reke buksui kalaimni sikhing phang dusa mekmu kholaimni cheka brungsa kokra tangha khnago chunglai thulaini swkang kisa sanja jorani toblu buthu thumni chini muiping dong buthu wating karing nalai gwchunglai huru muthu sarai jorani pungmuni uwang amalai swnanggo saisungno thuyang chrai phugo tingsalai kamni hewang tobulai nukhungni stage sabagrajak sahalai ungjano kuinono nauraijak muko bigui mangyanai nugui bwkha tongui bo mangyanai phaigui nangjano nunglai kehani gosemung bwkha bai kok sagui tini saisung nung jego thangui pha kahang tongdi nung kahangni phaisadi bisigo waiha nung dingsa rangchak toksa naurai saha bolai chini nugo naurai hambai. Hambai mithun no angkai nini bo kisa sai khnari di I koglop nung suimani obo tomana wansugui nung koglop no suika obo kisa lukurok sai khnari di era nai tongnai no. Hambai ata no jora rumbage ani koglop simni ungkha ani mane ani like ani monai ani tingsa ani kutuima bono tui nang koglop simni mane boto chini nukhungo tobo rangchak hai keha mane sani thangkhe keha isiri hai toboto tongjago hinkhe jora supaikhe boto chungno yakagui buini nukhungo mathangnai waiha haine bagui nang
Ani tingsano bangsugai omo swimni. Asa जों माने sarai fangsni bai tunglaikha chalaikha jora ke hago walaigo mas solaigo munilaigo abukai bahai kai tongfano jora supaikai jotono yakage angno amabano bone tokub kono yakage nijini sarai fangsni togi logi fainai nukhung onek somoi ke nini hapung hatene yakage bini nukhungo yapai marnai bunona ang bangsuge ani tingsano bangsuge koglop na ani first koglop ebo ani tingsano bangsuge simni asun ani hambai atano ano ani koglop no sagi sukruwe knar bagi ano jora rom bagi hambai istono hambai do bari khnathok basically mane nini koglop hungkai mane nini sister no nung dedicated khlai koglop demano ani khorong dekhna tau se khnaga ta ner hangal liana Tabok khana tasin khana mithun ani khorong dekhna khnaga ta tobla tabok khana tasin khana khnaga ta tobla acha acha hambai mithun no basically nini koglop ni moto monong klaikha je mane nung je hamjak mani ba nini khao mane ni kha ba any ongkha oborok no mane dedicated khlai nung o koglop suimani klaiha aydi bana inata do hambai tabok jung kisa sungmung digi jung thanglaiano abo nok jotono mane bai tongo ke swimming bai bo nok krungui tongo abo bari inke nok je swimming nok appreciate ka bono nok inspire ngai nok krungkha abo kisa share khlaidi jung bai puilang jorai ronai mithun no bini ulo nokul lang jorai ronai nok kisa sai khnar di je nokni nok de tabu swimming bai krungui tongo nok tabu je shui tongo nokni khao ta wansomung krung sinai ni wansoi nok krungui tonga ba krungkha abo kisa share khlaidi hambai ani kogdo upsi ata nene ko baso phai hain kopsi hambai ke atano hambai atano ai hastono sarika koglop rok swimni sing samne hingke aige no suija aige ang actually ang tabo science rok pore tongphano nasrai phangsni bethake
literature subject hangzugo koglobrok porani golporok ang jekunu porarok mukhosto bisi porani musuya taborok se ma porayo ang literature subject English Bangla kobroro hingke hai diborok tongfano mane golporok poraye busige aboko question rok kuno porenai aiga yakerok bohai no ang srefas ne Asa nono koglobro kisah pore mutoge matansinai, Mithun, nono kisah matansinai. Nung saga puila koglop mane puila nung suinani boi arogo jengkhana koglop mung puila je attempt khlaimani mane ang suisinai hinai puila je attempt khlaimani. Puila first kobita sebine hingke ang class 6 rokho na 7 rokho haibon ka ai sijolia bo koglob rok tabu kubu krikha ta kubu kuma paikha bo aige ro ang haiboro prai 5 6 ta ko bro baina sujang 6 7 8 rokho kubu to tabu krikha manglia tabu haipuni porege Bini ulo ang ekdom sijna aku to isini class kata 6 7 nung asuk. ata mana haipu si paikhe hingke botok haipun ke sijolia 9 10 roko 11 roko tabo main college phaye 2023 last digi roke sijaka ngata ekdom sijna hingke To hingke nung mane taksu jora tui je nini koglop thaibo surok ning suikai ni jong nini oro nung je simani mote philai nung kaibe surok suikana. ang tabo simne hingke totally ane oro tabo ang to aso magazine rok ane okhe ko 2023 aso magazine rok ta 24 go singse dong magazine recently okaka hingke to biskang ro kaya kai nego khane na totally to Out simne of nini je su koglop suijak tungmani oroni bisingo aboro ona ta 25 taro 25 26 27 ro asro hingke 25 26 27 ni bisingo nini kaibo surok mane kare jaka ba publish ungkha alka magazine phanungkha je kono magazine total kaibo surok nini publish ungkha. are je simne hingke 2024 ta dong magazine ki ase okhatro aro khaya Acha gangkok kangma magazine to tongo jagar ko nini suimurok hingke hodi nini suimurok aro continue no sui dongdi hingke nung to saga je cherai yo nung suika bini pore gap roge abar nung chengkha hingke nung cherai yo suipro muito de dong je puila koglop nini ta tongoni je mane romantic call uila attempt khlaikani koglop because ang nini je ata tau puno mane jara youth tong na especially এবং পংনি পুইলা এটেম বগ রোমান্টিক কগলম সুইও দো সুইও ম্যাক্সিমাম যে পুইলা দয় রোমান্টিক এটেম ফ্লাইও গে নিনি যে মই তো মামাতে নং যে পুইলা কগলম সুইমানি আবো মানে বো বেসিস নং বো বেস ন খাইনো কগলম সুইকানাই নি মানসু রোমান্টিক দে না আদার্স beteron to samulia na ata ang যখন 11 12 roka ka koglom na bet থাকে নাই troka nogoro go khata rogo phi manglia o 3 4 ta koglom se je broba thanga inke bo basis rogo se je ka ang samulia nai tru se manglia haibol top pinta চেরাই hai তো heke সামালিয়া bato নং তাবো koglom na মানে mangen গেপ ekdom mana haipu 3 4 ta se je ka চেরাই pore ke ফটো kuno নং nice na jelia asana Cerai yo to nung any phabo suipana kana because apo to nini wansukma se phaya ko je cerai pho suimani ropa nga tabo nung oroni pai tabo je nung aro isa chengkha apo le nini
nung besibak mane tomano nung besibak lukorongno ba jara porinai rokno nung porinani muchuk nini thrutui nini wansukma thrutui tamano nung besibak lukorongno porinani muchungjak sirinani muchungjak philai nini koglopni thrutui. Ane main koglop sibne main mane example like kabangma koglop tongo jani ja kaisa mane mane ane khonone khana gata kabangma writers tongo do kabangma writers no jani ja kaisa feel bok set khlai lao do like baksa buruk to jotono bok mane orbo kisa bok romo nge baksa buruk tongo je only particular kaisa section no bok ngai jati ba suinai ono o section no bok besibak mane research khlainai obo tui no bok besibak suinai bai nung besibak sui like nini culture no tui de ba traditional ba language phanungkha ba others nung bobo no besibak nung wansugui nung sui bukurong oro mainly koglop sibne ungkha beshirbak mane nijeni bukhani kogrokno ang nijeni je ani laibuma lai thangjaro hinkhe ani je mane nukhung eba khe ani tokubukhu eba khe jaiti gusti rokno je tuiye ani bukhago je ka bono no ang koglopgo tisago mane o feel o no besi bosiyo hinkhe ang aro onek somoyo abo jemon romantic kisa hasiyo hinkhe keya kene borok rokno sugui bosiyo mainly ani koglop swimni hinkhe bisingo bo mane ang ani bukhani mane ani je gotei phaibni bwtui rokno no ang sugui koglopgo tisa pale haino asuna hani kok to beshi ang thangka jara nainai rok usle jakhana koglop pana rogo toma ase kok salai tongnai so nini next koglop se saikha sti jara nai tongnai da hambai to hambai atano angno aiha jora rombobe hinkhe ai koglop thia ang sagi khanarisna jeto ata bo jora rwkhano paipai hambai atano hinkhe ani koglopni mungkha bwsasejia mungkha ani second koglop je toksa nograni pore bwsasejia no ang suikha hinkhe bwsasejia asuni okrasa angkhaibo boni bwsa khachuksa basa samari nokha gurungjak sati gwreijak langkha phwrwngjak hepa ani balai wari mwnwijak mayalai gwreitha o boroksa jagui bwsathaiya boni bangdasa chwnglai baglaio jotono yakaha bwsasejia asuni okrasa bumungkhaibo boni buju kwreisa chwngkhaibo boni maya kwreisa angkhaibo boni bwsa khachuksa twima twirwkung yapaini mara buko bani yapri golai hingkhai jutani mara bwkha mangjago nangphulai nungno buko chethaiya tongphulai nungno swnggo hatini tuma tojak banung swngya blai hinkhe kahangdo banung chwnglai boni bwsasejia asuni okrasa chwnglai boni gyan kwreisa balai ani hayung bai bagha thailai boni mwtai bai bagha buko aske chwnglai manaiya le bisigo waiha haba yakamung nogo langrwmung dolai di hingsok di ba nilai dagimung amabo hingjago do hindi chwng bwsasejia asuni okrasa bolai chini nukhung bugrasa chwngkhaibo boni bwsa swlaisa hambai.
तो हामबाय the next nokul nobo same thing no je nung je koglop suinani chengmani je nung baifun simi nung suinani chengkha ba ang koglop suisinai ba suimung bai kurung sinai ini nung nini khao phaika obrno kisa share khlaidi jotono hambai aro isa danoba hambai aro sano joraro mane bagoi ang poila suimung chengmani hingke 7 tarik 5 mas 2022 July mas ni simi ang chengo hingke afro ang poila college yapre semani hingke 2021 October talo ba asin talo obani yagulang je mankha kaisa sini language ba joto jati ni kaisa language mahimano jate sini kokborok bijab obang poila kaisa kokborok bedek ba kokborok bijab no lagoi porikhang college o oboni bisingtang jara nungo sini je sikurung rok je mane kabangma sörungmung ba kabangma sörungjaknai kabangma wansukjaknai kogrok no bo kabangma kokthero tisagoi suijak hingke oboni bisingmo nogo sini je Tripura dophani sikurung rok ni je koglop nukhang jemon Olendralal Tripura bongni koglop no ang mangkha hingke aro sini Sudonna Tripura sini je Tripura dophani je sikurung rok ni aro sini tabok tongko sini raitat forum ni je tangphang okra sardorin bini koglop rokbo ang ma porikha ba nukha hingke bongni obahai chikon kok thayo sing chikon kok thaipano sini sörungjaknai kabangma tongo hingke obono ang nugui hingke angbo salsa warsoka mane ang bo mahai chaitongnani bagoi hingke ang poilano ani 7 tarik 5 mas 2022 bisi ang poila chengkha ani nogoni ani ma no tui ang poila koglop chengkha bono ang suchagoi suikha ani ma no hingke obono poila ani koglop hingke jeng jara kokborok subject ba jeng kokborok subject no ang je poila sörungmani je class jere jeng sarai simle jeng nugo jere Bangla ba Bengali obahai kok thairok bai jara koglop suijarok jeng orbo kabangma sörungtai mano ja sini baskangne bagoi sini thilangne bagoi jeng oro kabangma sini bagoi gam kok thai jeng sörungjaknai mano hingke obono ang je sarai sim je sörungoi phaimani je nugui phaimani ang omtirok no nugui angbo salsa wansoka mane obahai ki angbo chaitongnai sörungnani bagoi hini hingke ang college o poila yapre seka bini yagulo ang wansoka koglop kokbor rogobo mankha hingke obono ang poriye ang bujikha hingke ang obono wansukino angbo poila ani suimung chengkha je ani nogori ma no tui acha hambai khna thoa hingke nini nung to aphuni simisi chengung kai tabo sujorate nung kaipsuk nini koglop nung suika ta sujorate thaibesuk nung suika tabo sujora ang je koglop suimani prai 35 ta hai tongo 35 ang ase koglop suika hingke oboni bisingbo sini Tripura dophano hoite bakhaktui sini Tripura dophano bakhaktui sing kabangma obo bijab tikhlaio jemon dong hingke oboni yagulo maitang oboni yagulo jongkhring hingke jeng obahai kabangma bijabo ang ani khakbrui prai 5 ta bijab rogo hai kaiba bijab rogo hai ani koglop mane sabai jakha hingke ba ang nugui mangkha ani koglop rok tisajagoi je suijakmani hingke bongnoba hambai ani nini mane 35 ni bisingo nini tabo mane 35 ni bisingo nini mane thaibesuk nung tabo mane nini kabangma any different magazine no nini publish ongkha tabo sujorate tabo sujora ang je ani yaphago je sokoimani ang kaiba ba jongba bijab ang mankha ani koglop tisajakmani
Do hambai hingke nini je puila je nung koglop suikai ni nung saka mane nini amano ruksagai nung suikai ni saka hingke kisah lukoro no khanai redi mano koglop mano hingke ane poila koglop ni bumukha ma hingke suimani hingke to angno hingke koglop bongkha o ma o ani mama hamjaktui sobolai hamjaknai mani mayano borole mannai nung khaitile sobo khaisinai mama bujitui sobolai bujinai ani ma se ano o sungsaro asai rogoi ano phunugo ani ma se ano mokol kiyugo ani ma se ano o hasakago yapri senani phurungo girano gorjak khayui bosayano ano charogoi ano siano siroka nugyano nugrokha nini khuriyo ano khiloi nung ano asai rokha nini khaklabni thui khandogoi nung ano nini maya nini hamjakma bai ano toroi logrogoi nung ano o sangsaro asai rokha nungno ani nungna ani ma nono nuyakhai ang ani ma se ani emangni mukthang nono nugyakhai ani bakhalai ta se khatang ani ma no nugyakhai ani bakhalai tongthokya ani ma no khatangkai thugui muktrui ang manya mani kongnole ang balmaya mani dukhuno ang naimaya ma hamjaktui kaisa hamjakya mani mayano payuile manya mani kongno chung balmaya nini mokole muktui kalaikhe ang naimaya o ma nungno ani o sungsani langma hambai ani mano ang je wansugui ani ma je ano khaiteke ang wansugui ani ma ana sengmaya khaikya ang bono ruksaino ang je koglop suikya hambai do hambai bari khathwa angkai nokol ar kaisa last je nung to koglop suyo angkai koglobo nung besibak bogono besibak nung sui bogono besibak nung wansugui nini koglobo nung suinani chaitogo ba lukorono nung ini koglopni through toi sirinani nung besibak musungjak ani through toi ang je wansugui je ang tabok je suimani ani prai 35 ta haike koglop ang sujak tongo oboni bisingo ang je suimani je ang wansugui suimani koglop bisi kabang hingke obo je sini tongmung samung sini dofani hingke oboni yagoloba je ang to kaisa kori nukhungni borok ang kaisa kori nukhungni asaikha hingke je ani je nukhungno tui ani family no tui ang obahai na kaisa obahai no wansugui suyo hingke aro kaisa hingke sini tongmung samung sini dofani sini jakmung obono tui ang suyo hingke aro je jora go je ani sak baithangni omahai rokno bang kok kholoi suyo ang je sugyang mani ang je je wansuk mayang mani ang je sak sugyang mani ang terokno wansugui suyo hingke oboni agolobo je tabok sini tabok je present no wansugui naikhe sini je dopharok je jungjalok kologui tongmani hingke je jungno borok je satok pitok yesa surmani jungno je boi nisa suri je hamya khlaimani omterokno bang je sini dopharokno sijarnani bagui ang je ani wansukmatui ang omterokno bo ruksai suyo hingke ani oboni bisingpano ang je ani nukhungno tui ang obono kabangma obono tui no ang suijago je 35 tani bisingni obono bango ani nukhungno tui ang je suimani do angkai jehetu kogni loge je koglobo khana nangoba angkai nini 35 tani bisingo nini tabok nung thaya koglop sai khanardi jera nai tongnai rono bogono nini je muchungmani hamjakmani thaisa nung sai khanardi koglop hambai hingke jora bala khabang ang ani chikon sa koglop obono sasinai asa koglop kalokno salia
ani koglomne bumungke kifile phaidi salsa koglomka sari sal thangsaka nokha sumsaka muito mankhono nono salsa maiso mai mutum khengi samani tilok toy kasang silei khanmani lama lam kaisa sing hemmani nung sayano charumani khawo tongnai ang thuya sakni sal thangsakai nono khatango nono salsa nugyakhai ang wanago nini benki khorang ang khanao yakni mathia khajuni suram nini khorona khanakai ang basukse khasrang kifil phaidi nung salsa hasungni no barbai baksa kobone phaidi nung waisa nini gorona nai tongnai ang thuya sak hambai ani sikon sa koglok 이 거글로폰까지 는 니니 가족 사나 완성의 시만인데. koglok ang tongtoi mane kyo bhai je koglok mane ang sunane bhagwan soka hingke ang ani sakbai thangna teinang suyo 너 next थांनायानो गे नकतो ताबो कता नक सुई दंगो जतो मैक्सिमम न कगलबनो न माने अटेम्प्ट खलायो जतो न म खलायो पुला फासिङो ओंगाय नौनि बुख्रुगो बा नौनि वानसुमा तरि दंना सुदु कगलबबाय सिमिनो दंना इना कगलबनि फातारबो लाइक स्टोरीज दंगो शॉर्ट स्टोरी दंगो नोवेल रक दंगो इंगे आर्टिकल हायरक दंगो लिटरेचर कैसा डेभलप हुन थांगांगे तो सुदु कगलबबाय सिमितो कैसा लिटरेचर डेभलप अंगमाया काबांमा न माने खायना नांनायखौ ओंगे नौनि किसा सादि जे नक सुदु कगलब न सिमिनो तंरना इना कगलबनि फातारबो नक ट्राई खायना मुचुंजागो ang puilago ang 2000 te thangnai bisio ang kaisa sikon sakya kaisa kothma basa ba chini kerang kothma nati ang suinani sengjak odek ba sui mane suitoi prai odek nongoi thangjak je oboni agol ang thangka hingke obo ang sogromaliya hingke oboni bagang obatabo ani obo chole tongo obo ang complete khemiaku khakayong bisi jora lagala obono list khene obono je ani kaisa kothama basa ang suino tongo मिथुन निनी वानसुमो आता short koglobne loge ang short story ro busi ke kono jaga ro to release ko ane recently duita kog short story mane short story sijo tungo short story ne bungkhe short story ne mangke ani sai tini mang ke ha ke are ke mukh kamsa ani sai tini mang ke bohke o short story to nung suika short story suika hingke nung je suimani short story obono kisa mane short khlai nung saide mano mane bobono tei nung suika na bani ni story style atas tong kisa nung short ke saide hamba ya tano hingke short story ang ani first short story suite hingka ani sai tini mang hingke botani tabo bo khata ro bus tisa jia kani puno no tungpo hingke haina sasna ani sai tini mang hingke keha mane age ni din rogo mang basa ge hingkna ga mane bro kuno mane kuno je kuno ungwe tera goi je kuno ekta jaga rogo bro sihoya jaga rogo thigoi klai tungoi bono jodi mane angda hongyasni singda hongyasni jodi hor bahai ba hor rurumia hingke mango bo o horni bisingo no mang basagoi mane oro sari thake mane mutai hanga hagoi bo mang basagoi phaio hingke
पुनना माने आने वो शॉर्ट स्टोरी का है नो जे एक दिन सागो माने बरी बेसला के हा हुक माने बरो हुक साजा वो हुगो माने एक दिन को बसाय बाजार थांगे फी फैये थाइसरेम खौने कासागे तेरागे बदी कागे कलाये थुये उ जागानो उ जागा बने सांग बरो करेम बागे हाइबो जागाना लांमा सखा इनके हरक तो फनांजलिया ओहेन बागे बहगो के बासागे मांगे माने बिहिनो थांगे अब चबरखा ओलाय उबनो काहिनी सुजा इनके आई किया इनके मुख काम सांग बना है इंग्लिश में इनके हरट आंके हरट टाइप न सुया सरस्तरी सीखे के मुख काम सांग बो है न एक दिन सागो माने आगे नि दिन रगो माने मुख काम सांग के बेथा के सिक्रिबो माने जेगो जे जगह थुपाना मुख काम सांग रगो तातु नि साजो माने जिन ओकरा रौनि खुरगो इनके एक दिन सागो न ओ मेन शॉर्ट ओ आने मुख काम सांग ने कैरेक्टर इनके रुवांग सांग त्रिपुरा हिरजा रुवांग सांग त्रिपुरा एक दिन माने बो हुगो माई मंगै माई बुगै युंगफा काद जगे युंगफा को मंगबाय न बो बिहिके हाथी हाबाने सामंग रना सफारियानी बो हाथी को थांगे एक दिन go langma go hongwe bom khukam sama thuka hapono bo mangbai manglemni obono na kahini sijanga asuna ni ai biskanga ai try khai tonga ai kothero sini ke are kya sungja tulu bo raisa jana part 1 part 2 ke tulu bo he horror type na tulu hinke utma hina o tulu hinke brok stage belongni brok je aiga rogo tongfa bo belong thok rogo je okra rok sago bono tui nang suija are kya ke asuna ata tobu tujra tinta no kai next gang nini raisa abo jaw khanamani baise tamahai nini je horror o kaini je horror himani abo tamahai feeling tongka khanamani mane excited hai noka play je mane read khlainani mujung tongka bai play ke hobkhayo abo nung I think next year abo nung abo no khlaiana ne manchu so next year ogole jung abo no pori manai na play nini je horror দুইটা তো পরে মান নাই এটা আছে তৈ আনে শর্ট একদম বেশি তৈ শর্ট কেন সুইয়া ইনকা আনে সাই তিনি মাং কিসাকতো আরে মানে ম্যাগাজিন ওখাকা ইনকা তৌফানা রহমাঙ্গা দুইটা লাই রেডি ন আনে ব 2023 লাস্ট দিকে রসে সুই পেয়ে যাবো আনে হাইপানো ব আসুক ও মাহিনা আংবো বখা খাইজিয়া magazine rogo haji ke tungkol aro suidi short story je to nango short story ro nango aro novel bo nango onar suidi ke nini aro thaya koklop saikhan din bogono nini muchung mani bogono nung sanani muchung saikhan hamba yata na ke je to jora mukha ai koklop tia saikhan na ke ai koklop tesa besi kalau koklop ro na salailia obo jehetu ka ke ai koklop thia ke pangtho koklop rosago nungno ketui kok thaibai pangtholai lojak maising siari bai khapanglai musagotini kungkila khorang bai taring hodi nungano nokba sisi khai sanai to tini ba ang nungno kok thiha khapanglai kubungo chumui bai bagha ronai ang nungno kubui kok thaibai pangtholai musangjak tini dungu tuisa bai khapangno taso hodi nung naithok ni maya bai gorongjak nunglai kwkhrang tuima bai riyok phaiano anglai chalai bagha bai bahai kubugonini mutung khungba bai kok masungsago anglai mukoni maya bai sani himni tini ang kok thiha yapri hanaya anglai siklasa rojago anglai khorang kchang bai pangtholai naithokjak tini hapung hathai bai khapanglai munnigo tini jokpring ni mari bai toksa tongmili kuthungui punglaijak bwkhalai tuma asui
tini tungthukjak parani chwrairok hadri thwnglaijak tuisa rukungo nuksa tanglaijak sanaido tini ang nungno kokthia khapanglai khudago nokhabai ba hambai jotono. To hambai mithun no nini koglorok to mane khana thoto khaike nung shuio ke I hope sudu koklobo simi nung tonglak aro rogobo nung try khlaiano nai chini nokul hingke to kisa call phai tong hai kisa hayang oi tong ha ke jung aro kisa jung salaiano tabuk to mane cherok to phai tongo besibak no koklop rogo mangno besibak phai tongo hingke taman sukje tabungni je माने नोंबो गावमा सुइनाय बा cherorokno nungbo read khlaikana kokrok bo hai gerok sui nungbo porirok naikana maybe hingke taman sukje bongni dayo mane uansukmung kuthuk uansukmungrok Atani kokna go hello nini khorang khnago ane phone kisa hack abar lai gongkheba tablet theba ata ko ani kokchi na to ani khorang khana khorang khana to video se on khaimi ang to man ata ani khorang khna na ble khorang khnao santai bro se tong khamo pawul hang ini video on liya de ata khai
Ata ani khurang nago. Ani khurang lekana. Khonago da. The network robo kisa busy aro charge robo koi khai nei kabangma bro robo jeng salainai jeng saitok nai je bangla hani bro robo robaibo jeng koglok salainani koglok salainani hingkai tini koglok pana to aro besi lelia hingke last nini kisa message jeng nanggo abo ongkade tabuni chair to koglok to sui tongo abo to thik sui mongbai kwrwngwi tongo to kamno hingkai nung ta uansuk je omahai koglok pana ni bisingtwi rok ba koglok pana rok jeng khlai mankang klai cherok rok pokni je platform je manani nangmani oborok manai hinde uansuk na ta khlaike aro bokno jeng exposure jeng rui manai hini uansuk. Ani kaisa koimung ba ani kaisa saklaimung ba ani sakbai thang abo wngkha hingke jeng jetabo jeng swrwngwi tongmani jora jeng swrwngwi tongmani jora jeng swrwngwi tongmani loge loge jeng
sudo srungoi tongmani bebo ongya hingke jung chini tabok wansukui naikha hingke jung kabangma suijakrok mano jara chini suikrung rok sui tangjak jung bongni suimani bisingtwi jung kabangma manui no nugo ba bongni wansomago je wansukti je suimani bisingtwi jung kabangma srungmung onek srungjaknai mano jung oro srungthaibo tongo hingke jung tabok srungmani jungmo tabok currently jung srungoi tongo joto lekha pori tongmani jora jung srungtwi no jung chini je tongmung samung chini je raida rok no aro jung nai nukhono jung tabok je chini sikla sikli je tabok je English bai je hino generation tabok je choli tongmani jung omtero no jung tisanani hingke chini je kami bisingni chini charai basarok sikla sikli rok kokoi rok bokto asuk suimung bai kurungmanya hingke jung tabok wansukui naikha hingke chini je tongmung samung omtero chini mane tuluk kamagui thangtong hingke obono jung je wansukui naikha hingke jung chini tongmung samung tabok tuluk kamagui tong jung sakangporo jung mane ras ablai je sumur sublai khorang khollai je jung ras ablai o ras amungno tabok kwrwikha jung tabok wansukui naikha hingke jung je jotono nugui tongo social media ni bisingtwi mane kabangma jagago je viral wngmani je kabangma kok hamya khana mani kabangma video hamya rok nungmani jung omtiro no jung je srungyagui jung je omtiro no jung mane bakharwyagui je chini tongmung samung chini ta khobe melimung chini nukhung no twiwi je chini sak baithakni wansukma no twiwi jung omono thaisa suikha hingke chini obo salsalai nini bo pirjaknai kai salsalai nung joto lukurok bai nung sinijaknai hingke jung je tabok sikla sikli rok je chini kami bising tongo bok jara pornani rungya ba suinani rungya jung obo hairok no bo jung bongno bo je chini chaitongmani bisingtwi jung bongno bok bai jung thangoi malaioi jung bongni thani jung onek srungmung mano jungbo je chini jung je chaitongmata jungbo bongno phurungnani nango tani hingke jung srungmani to jung thakya je lekha pori aphano jung srungoi tongo jung je kono samung no khaikha hingke jung obo bo chini kaisa srungmung se hingke jung srungmani bisingtwi jung gamno srungkhai chanai jung hamya bai jung kasalai tongkhai hamnai jung hamya no srungoi chini je chini je sak tharmani chini je bakhase jung je chini thinangni bagui jung tuluk jung kamagui tongo hingke jung je gamno srungkhai hamnai obo ang jotono koyo jung suimungni bisingtwi ba chini je chaitongmani bisingtwi jung je okra sakar rok bai jung je chini tongmung samung no jung bongni thani sungui chini agini je tongmung samung chini kara kok duma jung obo tahiro no sungui jung suioi jung obo no tabuk jung tisanani nango jung tabuk modern jug hini wansukui jung hingke jung obono jung jere chini tongmung samung no jung tisanani hingke jung sudo lama nakhulai jung khorang tisamani bai bo ongya jung buibai jung bulai bo ongya jung buibai walai bo ongya chini tongmung samung no jung aro sakago aro phurungnani hingke jung obono romoi ma tongnai jung obono ma phunungnai jung obono suimani bisingtwi jung ma phunungnai tabuk hingke modern jug phano tabuk hingke nini walai mani bai ongya bulai mani bai ongya jung tabuk nini suimungni bisingtwi no borok sininai nini suimungni bisingtwi no borok no sininai hingke obono ang sanai je tabuk jara suinani hine wansuknai rok ba sui tongnai rok nog aro nongni baskangni yapri nok sedi hingke baskangni je nongni lamago nok tuluk hemdi je taba thakdi mane esok bai ongkhaini jung
ताबा थागदे जों सिनि बासखौ आरो जों आरो सुनाय नांगौ आरो गाम गाम सुनाय नांगौ जाहाथे जोंनि सुइमुंनि बिसिंतै जोंनि जे कालचार बा जोंनि तंमुं सामुं जोंनि सिनिमुं जोंनि कानमुं अबतराव जों आरो सिनि जानानै तै अबनो बागैनो आं आनि आसिक नं मेसेज रगै आनि सागबाय थाङै आनि ककथाय अरना माथाका जतना हामबाय जय जतना हरगाम द हामबाय दखुनो ओमफ्राय आरो थाया ओंखाय दाबो माने कायसा दफानि बा कायसा हदानि बनो मोथांनानै बा बनो सिनि जानाय ओंखाय लेंगुवेज रक बा सगजरातै नांमानि बा लेंगुवेज रक बा सगजरातै नां मिनिं वाटसप नि खाव बुजिली आदा निने कक बुजिली आरो इसे सागदे don jeto nung to tabo swimming bike kereng jakba ke kaisa mane kaisa dofa hoda jodi no bogni sinimung no ba pirui ton nani hingkai language ba sujratei nangmani aro language no develop khlaina thangkai aro ta khlaina nangnai ko ini nung wachu ini khaw ane khawan samane hingke sing because nung busio joto no sio je nung environment no tongui tong mane obo kaslogoi lai thangnani nayo hingkai omo hai jora rogo je kaisa language no kathang tongnani ba bono muthangi tongnani hingkai tangda khlaina nangnai aro bobai ke khlai kan ke aro chini language rok literacy rok aro develop nai ni wachu आं जे सागबाय थां जे ताबक नुगुइ दङ बा आं ताबक सोलोंमानि बिसिंतै आं जे सोलोंगै जे आं नकमानि जे आं सोलोंमानि अबानि बिसिंदां कायसा जतने बासकांगो आं साने मुजुगु दासिं जे सामाने आं बयला कलेजाव सोलोंनानै बागै याबेदि सेमानि यागुलो आं सुनानै बागै सेंगु हिनै इंगे अब आं बयला वानसका जे बयला ककबरक बिजाब आं अब कायसा कलेजाव आं कायसा बेदेगा हाबका बा ककबरक डिपार्टमेन्ट नि कायसा ककबरक साबजेक्ट लायो आं परीक्षा के अबनि यागुल आं जे नुगो जिनि जे ककबरक जे बिजाबो बा जे सिनि ककबरक जे कक साइटंनाय जे आं नुगमानि बा आं जे पढ़ियै जे माफायमानि जों नयसुको दफा बा जों नयता जाति जों ककबरक कक सागु हिनै जों खानाव जेमन जों नयता दफा जों दंगो त्रिपुरा देबरमा जमातिया मुरासिं उजय कलय रुपिनी ताइ नुवातिया इंगे जों आरो रियां तो नयता दफा जों नयता दफानि बिसिंबाना जों जे ककबरक जे बिजाबो आं पयला कलेजाव एग्जाम बा आनजगमुं आसुखा फाइनाल फार्स्ट सेमिस्टारनि फाइनालाव इंगे आं वानसका आफ्रोचिने कायसा क्वेश्चन फायका वारुक जेमन नक जों ता जतन सायमन वारुक बाय जों तमा सालामान जों अबायके कायसा क्वेश्चन फायका मारतुगो इंगे वारुक बायतो इंगे आं जे पयला मा परिमानतो जों ककबरक कक जों जे मेनसन खायजां माने जे जों ककबरक कायसा साबजेक्ट जों दाजां माने जों कायसा नयता दफाखाव इंगे नयता दफानि बिसिङाव आं वानसका आनि त्रिपुरा ककबायबो आं सुइका हिंके माने नाम्बार माननाय बा आनसार बा जे कक फिरुंमुं हिनो ककबरक बायखे इंलिश बायखे आनसार अब ठीक अंनाय हिने आं माने वानसुगो साक आं तासक सियाको इंके आं वारुकबाय तमा सालाम हिंके आनि जे त्रिपुरा कक थायबाय वारुकबाय सालामना हिने तमा नखाय सालामो जे जों तय खमानि खांग्रा बा तेसें अब सालामो इंके अबनि आगल जों तमा सालाम सेम फ्राक सालामो जेते सेम फ्राक हिंके जों माइतक मितरक थापानि कारेखांगे कुतुं जों सेम फ्राक सागागो जों अनो बे सेम फ्राक सालामो बिनि यागुलो ता सालाम बाइलिं सालामो जेते जों वारुकबाय सालामनाय माने
Hingke ang obahai je sing je warok bai salamani manoi obang sui rokha hingke sui mani yagulo ang wansoga mane ane je kok pherung janai hine wansok mane jang tripura kok bai sui mani hingke ulo wansogini ba obani chalia mane je ang wansogini mani hingke obang chalia mane obo ansat chalia ni je ang ani tripura kok thaibi ang je sui mani oba chalia hingke ang ani sakaisa wansok paikha hingke je ang kok borok subject o je ang mapuri mani oboto sung 9 ta dofa mili se kaisa kok borok literature salamjago hingke bijabobo suijak tongo ba boyobo suijak tongo je sini asok asok dofa obo kok borok bedego khopjago hine hingke wansogini hingke je ani kok thaibi ang je sui mani obo totally chaya hingke jeng je bijab je boi je jeng pore ma tongmani obono de jeng bisas ke pore sinai na tabok je presently je choli tongmani jeng obono de bisas khaisini hingke jeng jara srungoi tongnai rok jeta srungmani jora jeng confuse ong hingke tabok je srungoi tongnai rok college o bobo confuse ong tongo tabok baksa baksa ano message khaio dara oba hai tamang mai tang ang koyekjono ani note rok mahalo je bongno pordi hine ang onek ani je simatei ang bongno sai bujirogo je kok borok no tui hingke ang bongno bo masago jate sini obahai problem hingke jeng obono jeng je joto boi no tui no jeng porilaio bijab no tui no jeng joto srunglaio jeng silaio hingke jeng obono je sini suimungni bisingtoi je jeng 9 ta dofa je kok borok hini je kok samani obo jotono jeng mention khini nangmani je kok borok subject daio hingke tani hingke jeng je bumung siming sini hingke je kam kha hingke ar kaisani oi thangka bumung to 9 ta dofani no bumung tongo kintu o bisingo je kam khaijak mani je suijak mani obobo jeng nugui tongo je jengno bo bahai je suimungni bisingtui bumung rogoi jengno mane tola mane khai tong je sini kok thaino hingke arbang nukha je college 5th semester o nukha kaisa sini suikurung en sasalang tripura sani koglok khapango ihu khorang obo jara tak 5th semester pori tongnai obo bok koglok no mannai bok pori ke sinai je khapango ihu khorang obo kaisa koglok suijak sar en sasalang tripura hingke bini koglok bo ang mapori kha bini koglok bo ang nungmani mane kabangma kok thairok oro mane mention khai suijak mane romdi sabok boto ang khakhaio bo sini tripura kok thaibano suikana hine koglok ang je ani wansuk mani no mane ang je porimane bo kaisa sini tripura kok thaibano suijak hingke obo jaga jaga ro nogo jeng jeta sing puila no saka sini je kok borok kok sabana jeng pherlaio taising nang puila koglok sabro saka sini kok thai kaisa kaini jaga ko pherlaio jemon tama jaga ko tma obahai ro salaio ba kma obahai ro salaio bakha jaga ko bakha hingke bukha mukha mane koi ekta spelling ba koi ekta word oro jeng pherlaio jemon jengke bakha hino je bukha hino ba baksa baksa tongo mukha mane obo sini je 9 ta dofa je kok borok kok sanai sini kaisa kaisa bai asok mane melaiya mane kaisa kaisa word daio pherlaio je alphabet o pherlaio jeng hingke sini je kok samani je khokni je kok peplai mani je kok thaina khulmani obo sini bisingo pherlaio hingke jeng ang nugui makase khapango ihu khorang je koglok ang je porioi je ang phaimani o bisingo je kaisa kaini tongo je obono correction khaini rok je bok obono bongni kok bai no bok kaisa kaini jaga go mention khaijak hingke jeng obo haike khlai ke ongya hina ang khakhaio jete jeng sini kok borok ba sini je kok thaino jeng develop khaini hingke jeng sini mairung maijalam hai sailake jeng saglak mane jotono jeng je kok borok ini je mention khaijak 9 ta dofa jeng jotono priority roni nango jeng jotono borom roni nango asika je sini kok borok aro hayung ganang pirjangnai hingke ang je pore phemani je ang je kasage phemani problem ro nang tak noni baskango saka hingke baksa baksa bo confuse ongna je sini kok borok no tui ang je simatoi ang nongni baskango ani je sikonsa
जे आं परि फेमानि आं जे मानजागै फेमानि आं अबना सायखान रखा आरो एसे जतना हामबाय नों जे सामानि मतो tabung simi onggo abahaya but oborno जों konfia mani tabuk je jani ja language no develop khlainani nai tongmani jorako je Tripura language ni tabo ngui tabo hinke oborno nung taini wansuk obo ki kam na chaya actually Tripura kaisa sungbo kaisa thingno je chini kokthai je chini swimung ni bisingtei जों chini tongmung samung na जों tisago swimano obo kaisa gamse जों ebahai baskanga जों aro kabangma जों chini swimung ni bisingtei जों kabangma borokno जों phunung mano ba phurung mano ba srungdo mano ema kaisa onek gam je chini kokthai no जों chini kokthai no je जों develop khaini hinke जों kaisa जों khatanjakai जों ebahai ke ma salamnai कि गामसे आं जे 2020 नि सिमि जे राइटार्स फरामनो जे नुगुफेमानि सिनि त्रिपुरा दफाना बागै अनेक माने गाम दाक्सो जरा गाम बासकांबो खाखायो आरो गामं नै के जोंनि बाके खायमाका इनके सिनि जे ककथाय सिनि ककथायनि बिसिंबो जों सुदु कक सामने बेबंनि सिनि जे तंमुं सामुं जे सिनि रिति जे सिनि लाइबुमा जों अमतरनति साइबो जों सिनि swimungni bisingtei जों फुननानै नांगौ जों सिनि जे राइटार्स फरामना जों आरो बासकां आरो पुसुको बा सिनि आरो बासकां जों सिनि swimani bisingtei जों जे राइटार्स फरामने बाखाखथै जों आरो काबांमा बर'नो जों मेसेज रमानो जे सिनि ए ककथाय बा सिनि त्रिपुरा ककथायनि बागै जों बासकां आरो आगं मानो खाखै do hambai ke जों जरा सुला लका आरो नकल आरो थायासो मिनि कग्लब सायखना रे आरो थायासो नकल आरो खरां देखना खाना वडा हेलो खाना वो अनि आरो थाइसासो मिनि कग्लब सायखना रे जे सानानि मुचुं मानि थाइयासो जे हामजाबनानि
Mithun ane khorne khana खोनागा आता no Mithun nung bai ta singo salai tongmani to horal no ti jung salai tongmani ge next year ro to I think nini oborok jung nai manano ba pori manano ini horar no ti ge horarni bate ning ara tawan sumung tong nini ro suinani ro hamba ya tanam tempo tolo sore ane phone kisa aman bagi po dista bunge lebung matanga horot ne bade to le songi tunggo je keha person noti ang mana boni story rok sini mana boni kahini noti ang mana try kene ne bahai suidu sini asana ta acha to okay halo ata ne khorang pa pheli habla halo ata ane khorne khana tau bole khana ka ata ane khorne khana khana ga ata do ani sumung kar se literature tabok mane agini slai tabok mane evolve de ungi tong na agini slai down de ungi tong ani da ata tabok mane agini slai tabok mane evolve de ungi tong na agini slai down de ungi tong je nugui faimani ba wansugui faimani literature মানে যিনি যে ল্যাঙ্গুয়েজ ni যে literature রক মানে বুক থেকে শুরু খালাই agini slai tabok ar kisa akong jak de nuk na agini slai ar kisa down de nuk na ta khlaina nangnai agong nani thangkang kai agong kisa sai khna de hamba ya tano as a nongtong na pore to na student hisabe ang to asuk ya pho yaro rok to samiana ang je wangsubni hingke आगे जेने okra rok eba yapang rok bro je raisa kalong ni to kalong kha kahang no kalong khna ke tabo je present je second generation eba ke nrok keja jemon sardanong je bro hai sarsaslang tripura rok borom kna bro tabo je presently chini tripura kok theba je chini tripura kok sane rok ni bisingo je लेसर नती जे chini মানে kok chini amane kok ro nati je মানে boroni ora pimon bo মানে অনেক kaham মানে bro je khai to mne kaham no ke tabo je aige nisla hoyto tabo kisa aro kisa kaham kaino nui to ke obona je ane মানে ane as a student হিসেবে as a request তো না ane je saksalai
Hingga jani ata abui tabu je tongna student. Borono mane bisa poremne loge जों तो जतनो परेयो के poremne loge जों किसा sini language sini culture bohai rago kisa mukoron nang जों hingga se tini kisa khana kisa hingga se baba kisa mana fuagui thana eba kewagui thana obono sini literature no jodi जों develop खायनो थांगा hingga सुइनाय गोबां नांनाय प्लास फरायनायबो गोबां नांनाय माने सुइनाय बांगि दंखा सुइनाय रावनिनो फरायनाय राव ग्रै हिंखे बाहायके जेनेबा सुइनाय राव जेतु लोक रावनि अरत सुइनाय राव ब्रनि सुइमुंनि बिसिंतै तमा पिनि नायखा तमा सानि नायखा एबतेरानो बाहायके जेनेबा हेनबा सुइनाय प्लास जेने लिटारेचार नो फरायनाय रावबो माने बांनो नांगौ बेखायसो जों जतम लेगे जेने जेने लिटारेचार जेने सुइमुं परे अमरावनो जों आस्ते आस्ते बिसखांगो आगरत न मोना एबा कुसुगत दिसा मोना आं खाखैयो आसुनो आता आनि हामबाय नो हामबाय के nini last koglop tini panani last koglop saikna di last koglop जों लालायसिनाय बिनि उनाव जों थालायसिनाय दिनि next लगा आरो जों सालायनाय हामबाय आतानो nini last koglop हामबाय आतानो जरा रंबगे के हामबाय जितनो सारिका हायहा के तिनि पांदा पाइथक थांते आं नद्रनो कोग्लब थिया सागै खोनारोनो कोग्लब नि मुंखा मय के कि हा रोमांटिक कोग्लब हायबाबा आं सागै खोनारोसनो कोग्लब नि मुंखा आइतमा नों तिनि आइचौनि कर्म यालगनि बिसां सरिंमा निने खाजालाय सौदु देरायमा यापरि सेमनि नों मुसै रांसक्ति निने खनायगलाय हायुं मतंति या फातक बान्दकनि मोखां फातैलाय नोंनो नुगै स्पाकेहा मको समंलाय मको गनिनि तुइसौ प्रिंति निने यास्कुगलाय हायुं पालेति खरांनिनि मनाय तौसाति खनागै स्पालाय यासगया तुमुसि यासितायनिनि पिंतौ खाजुथायनिनि थाइब्ला बुदु सांतै तिनिन नोंलाय थांफैबा बखा माइसबनि खासौसा थौ बोमंलायनिनि पारा नायथौति आसुनि खुगबा आनि कुलिति सिक्ला रावनि बखागा आसुगै नोंबा खासौति रवामनि नोंलाय ता पिलाति कारामनि नोंलाय सा काराति रोंखाय कुपैथाव सुखाय कुबुंथाव मनैखै नोंलाय रुफाय बाग्राति मताय जोंमा नों आनि एमंनि आइतमा नों तिनि आइजौनि नों बाय दाबंसा खा मासाखाय हा साखा गोबा आइतमानो बिलांनि हामबाय जितनो आतानोबो हामबाय आंनो जरा रंबा हामबाय आतानो को लाने खरं दखना
ane khorokne